State asida buffer zone thamli natraga thamde haibagi matangda lengangna official oina ayiba warol piduna miyamda mayek sengna khanghalu lengangna IDP sing mayumda hanjil hangani haina thakiba matam adugi manungda mayumda hanjil handrabadi miyamge ajoba ihau lakani haina Chief Secretary da khanghalamle haina Kokomigi coordinator Khuraizam athobana phongdarekli wafam asi IDP sing masa masagi mayumda hanjin halu haina lamboi khongnang khongda changsiliba relay sit-in protest ki manungchana Kokomigi maru oiba thongmi sing yauna pangthokpa paugi mifam amada mahakna phongdokhibani paugi mifam aduda Kokomigi coordinator Khuraizam athobana hai hauzik lamdam asida oiriba phibam asigi matangda IDP singgi mihut yauna Kokomigi team amaga Chief Secretary ga ngarang numidang wairam unaki unaba aduda Kokomigi maikaidagi tongan ba point taruk yawba demand sing thabakto onthok na batak silamki unaba aduda tha asigi taratarukta kuki kulai paiba singna torbungda chatharakhiba attack adugi matangda khupna yengshinna batak silambaga loinena thawong adugi matangda kuki zo council na aranba wafam kaya phongdorakhiba warol adugi matangda action lokhatna ba khangilamki loinena buffer zone gi matangda lenga ki maikaidagi official oina ayiba warol thokuna miyamda khangangadabani haina su takshilamki IDP sing mayumda hanjil hangani haina thakiba matam asi numit 10 rom ngairaba ama oibana lengakna matam ngaibagi mahutta makoi sing asi tekta kaidana mayumda hanjil hananaba athubada thabak paikhatkadabani haina khangalamki Amarumda dolai thabi maikai romda khul hongjinbagi matangda panduna leiriba thabak sing athubada lushinnabasu hairamki haina mahakna phongdokhi Chief Secretary nasu hiramasigi matangda hojik report ama semli athubada report adu miyam mangda puthoklagani haina thajaba pirakhi loinana nakal animaki oina paikhaliba thaurang sing mapung phanaba akanba meeting changsili hainasu Chief Secretary na phongdore I haina Khuraizam athobana makha tarakhi Resettlement amadi rehabilitation ki matangda resettlement ki initiative khara lauraga rehabilitation ki matangda huji phauda chapchaba thorang tobidaba mayum makai chahi ani tha tare nipan hena thadораga amuk khun hongjela kanda kamdongna senthok lambi semga doino kamdongna thabak suga doino kamdongna macha masu thaka doino kamdongna laik tamga doino haiba sigi proper transparent oiba accountability leiba arrangement ama puthok pira kanda IDP singda miyamda khanganna hona biu haiba demand chi ahan bada thamjarami the report sing adu aswengam yaudana ba yam section na semi aduga nakalani maki lokhaliba thorang sing ase masi mapung phana akoi pakhat na bagi thorang loina ma koi honari aduga madui report sing adu report ama semaga puthona na hona jarage aduga haji bhauda IDP ke hanjan kare hanjan gado guna kya wali haiba sing sigi data yauna puthopiu haiba si moi market prepare tawri na thabi Ministry of Home Affairs ki Border Management Secretary Rajendra Kumar na lujingba team amana Tengnopal District ki Modi da chatuna mapamadu da leiriba security ki fibam amasung Indo-Myanmar border da leiriba infrastructure sing yengsin kray khongchet atda Rajendra Kumar na border post amasung surveillance installation sing kupna yengshin baga loinana mapamadu da mathau tawriba security personnel sing na thingnariba khudong chadaba sing matang disu wari sanaki hairi yengsin khongchet adu ki sarupa mo oina Rajendra Kumar na lujingba Ministry of Home Affairs ki official team aduna Assam Rifles local administration amadi atay security agencies sing ki mihut sing yawba awang mathak ki review meeting amasu pangtokhi mifam aduda border area da patrolling kankhat hanaba amadi real time intelligence sharing ki mapangal kankhat hanaba yawna tongan ba hiram sing dasu khanaki hairi tungda Rajendra Kumar na mathau tawriba security personnel sing da thauna happaga loinana mikup na hum sing na mathau tawnana ba pautak pikhi Ningsing bayabadi hauzik Indo-Myanmar border da chathariba border fencing ki thabak asi mamang thada Manipur ki Governor Ajay Kumar Balana review tawkiba laikrabani masigi mathakta hokiba June da Manipur ki Governor Ajay Kumar Balana hiram asimak ki matangda Union Home Secretary Govind Mohan ga awang mathaki mifam amasu pangthokiba laikrabani Lanjenaduna lairiba IDP singi phangpham thokpa right sing mapung phana phanghanapa Supreme Court of India da PIL ama thangatlagani haina Uripok apunba loop UAL ge Vice President Khwairakpam Tarun Kumar na phongdokre IDP sing masa gi mayumda hanjil hangani haina lengakna lauthokhiba adu thabakto onthoknapa Kokomigi meeting makhata hauzik lamboi khongang khongda changseliba village sit-in protest asida ngasi Uripok apunba loop na solidarity utuna saruk yakhi
ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯇꯔꯨꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏ IDPꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ IDPꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ IDPꯁꯤꯡꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ IDPꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ IDPꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯔꯥꯏꯠ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯇ PIL ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤ Manipur government na India government PB rakta bataragadi akoi sungsoi soidanamaki akoi gi IDP singsi behalf ta akoi na without taking any fee imta logda bi akoi IDP singsi behalf ta uripo apun bulbul sungsoi soidanamaki akoi ga wakalon manaba loop sing individual person sing tanara kanda Honorable Supreme Court of India da Indian Constitution Article 32 ki makha da IDP singi phangkom thoka fundamental rights Article 19(1)D amdi Article 19(1)E ne pili bamkoi fundamental rights e enforce tawna bagi da makta akoi PIL ama sungsoi soidram ki uri popun bulupna akoi gi leiriba IDP singsi ki behalf ta akoi file tawragan haibasi masu ngasi gi press media gi khut lakpi bisina hosi famda uri popun buluk ki maike degi thamjani Manipur khakta natana malemgi tungan tunganba mafam kayada joina tariba Manipuri khudimakna amata oina punsinduna Manipur gi damak lepminabagi tangai phadaba leiri haina Sekmai ACG MLA Haikham Dingo na phungdorakli United People's Front UPF Manipur gi luching makada Rajbari Athletic Club Manipuri Basti Mairapaibi Women's Association Sri Sri Radha Krishna Mandir Pandi Manipuri Jagannath Bari Seva Samiti Guwahati na sinduna Guwahati da laiba Manipuri Basti da Birti Kendra Jiki Mita Mama Maikum Hangdokpagi Thoramda wafam asi mahakna phongdokhibani Chahi taret khuntak par ningsing thoramgi sarukama oina pangthokhiba thoram aduda MLA Haikham Dingo na hai aikhoina ngasi chauthokna hingba ngamliba ase aikhoigi ipa ipu singna khona biramba kaya adunani laiwoi khraba ipa ipu sing adugi mitam latna haikallega tamba khaknatana makhoina pangthoklamba thabak thoram sing adu tunginduna chatminabagi tangai phadaba lai aikoi maselgi marakta nungsinaba purakpa ngamdrabadi apunbagi saktam sagatpa haibase oithoktabani nakala maromda Manipurda BJP na amuk hanna lengak pairabadi Guwahati gi Manipuri Basti da guest house ama sanaba mari leinaba singda taksingani haina su mahakta makhata na phongdokhi kuidana kogi tripagi government ka kunjun rakanda kogi Manipur da kisu kogi kai sarkar ko ke plan su lai goi goi umbo mandi su sare guest house su sare ai to kuch tarah ka Guwahati gi leba Rajbari su su jaga ama guest house ama tarah ka ka oya da tamjina duna masi ase government sina amka halat tar ga di am level na masai guest house ma sare मधुगी तोनरवा ई साचगी अमन लेबो तक्सिन लगे संगम में की कोई लेबो पादो गम का कोई पुली लगा इसी मसेनो कर है तभी नहीं कर कोई से कर्म ना जाती हो कमाई तो हाय दागे कोई रिव्यू संग अमन गम गम सिनबा सिमथिकी हेनो तो लेके Thauram aduga mari leinana All Manipur Students Union MSUgi President Lukram Malangbana hai Manipurda hauzik oiriba fibam masi munna yenglagadi maitai khakta natana yellow furup khudingmak mutkiba yabagi akiba leire masi pumnamak aikhoina amata oina punsinba ngamdaba amade machui tanaduna leibadagini maramaduna pumnamak asidagi ngakthoknaba aikhoi amata oina lepinabagi tangai fadaba lei haina mahakna makha takhi Thauram aduda UPF ki President Nongthombam Rupachandra UCM ki President YK Dhiren UPF ki Advisor Singh Khumram Ratan amasong Warepam Second AMSU ki President Ngasepam Sanahal Rajbari Athletic Club ki Working President Usam Deepak Sri Sri Radha Krishna Mandir ki President M Pradeep Manipuri Basti Mairapaibi Women's Association ki President L Champa Manipuri Jagannath Seva Samiti ki President L Pancham NIPCO ki President Oinam Premjit amade Ichal ki President Tongbram Ongbi Ibem Chasu saruk yakhi
Tongan-tonganba sinfamsinggi manungda khwaidagi athoiba sinfam asi ason ana tola tarabasinggi seba tawbiba asini haina hairok esigi MLATH Radisham na fongdokre wafam asi top makha yaral patilaiba Saina Institute of Medical Sciences ki Nepal suba batch passing out lamp lighting ceremony ka mari leinana mahak na fongdokhibani mahak na makata na hai nurse haiba sinfam asi kathokpa na mang thaba achan mirai naidaba yamna lemjiningai oiba sinfam amani sinfam asida changlakliba pumnamak athoibani haina lawba yai nurse ki meeting da lairaba inakunba jat bijati leite awana taraba mipum khudimak naukonbiba luna chana seba tawbiba asina makhoigi dharmani miyoiba aikhoina ana ayek yawrakpa matamda seba tawbigadoriba asi nursing asini medical health care gi yumbi singgi manungda nurse asisu hektokpa yadraba khwaidagi maru oiba yumbi amani haina mahakna haiki hospital amagi 1822 the ihan nana London da operation tobe operation theater 1822 sahi lising masanipan kunni thoi di ihan nana operation ji London da toiba adu operation ji kamai toge no anesthesia pangdana vida yaude no antiseptic akoi laijau da na vida yaude season nariba khutlai sina they were using saw and hammer no nurses. But if you compare now and then, in the Hosiki Matamda, head Hanma Soron Mase, Yanana Soron with the Queen Hanma Soron with the Unadorisi Sigi nurse Mayam Singer, Hosiki Matamda. Aroi Bagi Soron with the Unagadamaso Sigi nurse Mayam Singer. When we are born, Yanana Urisi hospital the Yumnas nurse and Thauram maduga mari leinana Saina Institute of Medical Sciences ki Managing Director Dr. Surjit Kumar Yumnam na hai ngasi wasag lawriba Nepal suba batch ki mahairui sing asi punna nurse nifu paramedical yangkai Nepal punna marifutara Nepal ni handak anauba session hogadoriba asida tola taraba sel thumgi phibam phataba imung singgi angang sing amadi leibaki irang na chaitheng phanghalaba IDP singi damak sit taragi khudong chaba pigani hairiba phil sing asida mahai tamningba leiragadi sims ki office ta lakpiu haina mahakna appeal tawki mamangda khoina tawgiba khoigi nursing council na lawba khoi position singaju first second third taba 7% taba 8% taba adagi paramedical da su topor ba position tarpa adagi khoigi mamangda khoina orphan tamangi bisingju khoina outside the hospital singa thabak tawre duga saudi da moi ohum ma thabak tawre adu handaksu khoigi german da nupi ani private ani muju khale adu moi salary 1,50,000 ni adu saudi ga na 85,000 ni sumai tok da moi se khoigi foreign mafam sing da jo khoina hojik thabak pi ba haure aruga manipur gi wang ma da leiba amadi manipur gi hospital sing ji da khoigi China Institute of Medical Sciences na hospital sing da pu da ba amata leitre haina haijage aruga hojik khoina pharmacy ki sit khara di hangi adu mama pa kana lejadraba khoigi senthok lambi lejadraba oitara di khoi dum mi tara amaga khoi pharmacy khatang bi free da khoi tamanjage haina ngasigi nungai ba pumpham asida ina mayam hadi lebak mayam da aina haijari Miyamna iramdamasi kaihanba pamdriba adugumna lengaknasu iramdamasi kaihanba pamde haina thongju sigi MLA thongam Biswajit na phongdokre wafamasi thongju waikhom khongnangda leiba Rising Sun Club ki nifumari suba mapokumon thauramda mahakna phongdokhibane kairau sigi MLA Laurimbam Rameshwar club asigi maru oiba thomi sing amade tongan tonganba maru oiba miyoi kayana saruk yaduna club asigi campus da ngasi pangthokhiba thauram maduga mari leinana MLA thongam Biswajit na hai MLA ama oina thagalaklibasi miyamgi thaugal tawnaba thagalakhibane adubu miyamgi thaugal tawbada matang matamgi matung inna mayam mamangda phongdokpa yaba yadaba kaya amasu leitaba nate problem ama thokpa matamda problem adugi solution karamna puthokani haibasida kok chungsin minasi saunakhiba amadi wakhal tanakhidaba mayam adu kauthokpa ngakpiba ngamdrabadi leibak asi kari karama phibam lakani haibasi leibak miyamna wakhal khanthaba matam oire haina mahakna makhata khi lekai asi kamai tawdana koina saukhat palamda duga kamai tawdana ko human apne activities si ulle har kana karam mamong dai koina tung ki generation da akodi inherit tormana tabat koi transmit torumba
मथंग मसीना मागी तोान बा एक्टिविटी सिंसी ngasi akhoi leriba club ki president amadi thongiri ba team sina amani mamang na param ba team na amani tungda lakada na amani tawbuda boy pana mamang da torba pot pudimak sing ja amata manaroi hari ba punamak sing si activity si akhoi sina punjala kan da akhoi history ni semai ni adar history si kari no ai kan da club ki history tongan ba akhoi leiba ki history prithvi ki oi history maya mama lei adana history si story of the human activities hai aduna club ki shu ngasi tongan activities kaya mama bai khala la piri to ngasi shu hena pajada lahor kliban haron jimsta apadi tongan makhal ki lesson adu para samngai hoiraba apadi ngasi ki club ki activities mama hari ba club sina ngamjaba tongan ba mioi singda halwaraba adu tongan ba mana तौजरु बात में स्पोर्ट्स तो होरो एजुकेशन के लमदा होरो हिरम पति पक्का माना होना जरूर दुगी तोवान बपन एनकरेजमेंट तो होइना गाची है कोई मान सुखरे ngasigi thauram aduda club asibu chawkhatnaba honaramba club asigi laikhidraba miyoi singi mafamda haika leka tamduna ikai khumnabutki loinana club asigi mamangda thawpuramba ahalaman singda khudol tamduna ikai khumnaki adu matakta club chidi koi kyangoi ga thongju ko namaroi na kian ka raw ga thongju punba अखोइने करिगमा थबक अमा आई लोकल याद फन हामिंग को पले गलो हापै खुलुंग जाब लै त भाइ त अखोइ एजुकेशन चिंग द बने दुना आई की साइड तक याबि दब क्यांग मिसिनाव मयाम जाम काइरे कोइ तांजे तमबे अदो ngasi di ai le yamasu lai bisunate ade maroi dai gi yamata sato se gi aru pujam am to bi lai gi adona moine kan ngang ge hai bane adona ai ngasi ki sei to ba sak cha ba koranga ba paisa ai pala ma kai mateng pangjar ma ga wai ka jai jaga ne apna mun ga no tere Sanamahi Lainigi Yamnamak Maru Oiba Numit Ama Oiriba Wakchingi Nong Mapanba Chengpurel Kay Ira Thongni Thaurang Masi Ima Lesem Inat Lushang Lasinduna Pantau Isaikol Nong Pochingu Thong Maitei Laikol Thalo Sipilo Seloi Lamai Ching da Pangthokre Thongni Thauram Madugi Sarukam Oina Pantau Isaikol Nungi Nupi Thogaloi Chama Sukna Nipalna Chengpurel Kay Lairembi Imagi Matik Mayai Sakja Sunjabagaloinana Lebak na Saba Chapu Chama Sukna Nipalda Cheng Ano Bahaptuna Chengpurel Kay Lairembi Imagi mafamda kadki ngasigi thauram aduga mari leinana lai oibu panthona miyamda paujel aduna hai maitai aikhoi gi thajanabi gi matung inna wakching tha asi hi yai chenba thani haina longnei yai pumnamak wakching tha asida karai aduna yai lokpatamsi wakching gi nongma panba numita chengpurel ira thongni pangthokliba asida aikhoi gi mangtharaklaba lebakna saba chengpu hingat hanabagi machak amasu yauri lebakna saba chapu asi maitai aikhoi gi lining lol amadi khuntoklol ga yamna mari leinei maitai ningol singna mayum panba matamda mama oibi singna chingkhai olaga chengphu da cheng haiduna macha ningol adu chaba thakpa wathanbiganu haina thoni jai afaba tan khalakpagi pangthokpa thabak thauram singdasu chengphuna atai potlam singdagi mamang thana thami punsi lipungi thauram dasu chengphu pubina mangda chatlaga ningol adu nupa mayumda thili maitai khuntoklon ga yamna mari leinariba chengphu asi ngasidi tapna mami samlakli chengphu da cheng thambagi chatnabi thadoktuna chengphu mirang thuraga thamba haunade ipa ipu haktaktagi chengphu dagi cheng chataba maitai kana su leiramde leibakna saba chengphu da cheng hapliba asi maitai aikhoi natana taibangpal asida ate kana su leibanate maitai gi lining lol hingat hansi chengphu dagi cheng na chak thonglaga imoinu event thauda katlaga thongni si wata pataba chahonga hongba sanalebak ama ohelasi isagi khuntoklon inat lining lon ngakna chatlaba matamdata maitai aikhoi nganthoi ngamlakani haina lai oiba panthona makhatana paujelakli chengphu si leibang na saraga su maitai gi lining lol khuntoklol aikhoi da yamna maru oi ningol pokpina masa ningona mayum pan khiba matamda chengphu da chenghai chingkhai olaga masabu saba thakpa walhan biganu mapam da halhan biganu chengphu sibo aikhoina yana hanboy na mayam dudagi haidegi leidegi tungda thamaga chengphu na makok thangaga puraga ningondo nupa mayumda thelle asugum laba chengphu asi maitegi ngasigi khuntoklon sina chengphu si cheng hapte upsalaga mathakta kaida thamjali chengphu mirang kare mirang kahalloisi aduga loinana chengphu dagi cheng chadaba
maitai khunthok lon di kana su yaudi leiba ki chengphu sida cheng hapaga sabdi malem taibang panda maitai aikhoi khaktani maitai aikhoi gi lining lon hinkalan si chengphu dagi cheng sak thonga imoinu event thauda katsi nungai ba yai phaba oina ba maitai saukhalhan bagi mangjin da lamjen je cheng khatsi maitai se nongma gi kakhalaga kumdharaga ontharaga maitai se mangnabagi masak se aikoina nongma gi khumang chaukshlai maitai se hinkatlan se haidana sengphuren kailairambi ima irat pane waksing inong panba numit mangan lat kani Manipurgi nupi advocate singna justice delivery system da achoba thodang lori haina High Court of Manipurgi Justice Ahanthem Bimolna lamdam asige nupi advocate singbo singthakre wafam asi All Manipur Lady Advocates Association amlagi kunganipan suba mapok kumon thoramda mahakna fongdokhibani Uripokta leiba Chairap Court Complex ta pangthokiba Association asigi mapok kumon thoramda Justice Ahanthem Bimolna hai ngasi pangthokliba Association asigi mapok kumon thoram asi mamingtagi nate Association asina chahi kuntrarom asida honarakiba sing adu ikai kumnab utpani Association asi haujik member chamaga marifu leire tabada nungaiba poi ngasigi naha oiribi nupi advocate singna Association asi semgatnaba hotnabada achoba thodang lorambe sing kaupam thokte haina mahakna fongdoke mahakna makata na hai Manipurgi nupi singdi mamangaidagi hauna kunaida ahongba puraknaba changsilakpa ihau kayada mangjin thaba thodang lorai kunaida thokliba thodok wathok sing tumina yengduna leirakte lamdam asigi nupi advocate singna justice delivery system da achoba thodang loduna kunaida justice purakpada achoba mafam kalli haina mahakna makata ke ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯇꯤꯒꯥꯟꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯗꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯕꯦꯔꯔꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯇꯤꯒꯥꯟꯁꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜꯂꯤ ꯐꯣꯔ ꯂꯦꯗꯤꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯁꯤꯡ ꯀꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯦꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯦꯟꯗꯣꯔꯁ ꯇꯧꯖꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯡꯀꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯔꯦꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 50% ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯝꯂꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯝꯕꯥꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ as a weaker section da koi mating pahanjaningi Thauram maduda High Court of Manipurgi Justice A Bimol Justice A Guneshwar Sharma Manipur Judicial Academy gi Director Justice Golmai Gaipul Silo All Manipur Bar Association ki President CS Bimol Chandra amadi Amla ki President CS Kiran Bala Chanuna mathang shitna Chief Guest of Honor amadi President oina sarukyake Thauram aduda Association asigi leikidrabi advocates singi mafamda minute ani tumina leptuna ikai khumnaba utpaga loinana leikidrabi advocates singda photo da haikat lekat tamduna ikai khumnaba utke Thabak shubagi hainabi thamduna ishana isagi pothok marang kaina puthoklaba matamdata miyancha singna ekhoibu khudum chanba ngamloi haina All Manipur United Clubs Organization amukogi President Sorok Khaibam Sanjoyna Fongdorokle ngasi Kwakta Bajar da leiba Multi-Purpose Community Hall da amuko amasung uko bit anina silaga pangthokiba All Kwakta Youth Voluntary Organization AKYVO gi Marishuba Foundation Day gi thoramda wafam asi mahakna fongdokhibani Germany amasung Japan na chingba leibak kaya lekha taruraba matungda haujik atya pakna chawkhalakliba asigumna lamdam asi ngasi shotharaba lamdam ama oirabasu matam kharagi matungdadi mikok thongba lamdam ama oirakpa ngamgani hainasu amukogi President Sorok Khaibam Sanjoyna makhatana fongdokhe ngasi ekoi sumro bilokan thado karga ekoi da kalkasa ama opera talbida presibu mutan operare ekoi season nokta lagi sikta ekoi culture amne ekoi economic brother amne ekoi education de ekoi ekoi interrelations ngasi one disability ekoi putte colapse or putte broken or putte chaos inside cell बनाया वो यूनिवर्सिटी पढ़ेगी और ये वो political party में होता है
administration mong tadi, senthu mong tadi, social mong tadi, law and order act mong tadi, aiko yoga education mong tadi, aiko yoga economic program mong tadi. Aksi api kari punai mong asumong punai mong kari kita kau India sendiri mong. Mampu aiko isal si orang ni 1945 ki 21 subject pada NS option में अगर और किसी अक्टूबर ओपन तो है अमेरिकन टाइम्स न्यूज़ 1949 की 4 अक्टूबर अमेरिकन टाइम्स न्यूज़ मणिपुर से ऑप्शन है पंगोर Ngasigi thoram aduda Ampakogi advisor YK Hayatur Rahman, Jamit Ulama Bisnupur District Sadar MV Islauddin Kasmi, Kwakta Municipal Council ge caretaker chairperson Minerjan Ukobit ki President W Bashanta, Mapal gi President N Thamba Lema, AKYVO gi President Mayrai Mayum Salamat Ali amadi social worker kayana maru oiba mithungnen sing oina sharuk yakhe. Thoram aduda Kwakta dagi Indian football team da selection fangaklaba sanaroi amagi apokpa Paumi Singh amadi intellectual Singh da lengyan fiyanduna ikai khumnaba utki loinana Kwakta gi khwaidagi sotharaba imungi nupi Singh IDP Singh amadi Kwakta gi khwaidagi ahal oiraba miyoi Singh da achamba khudol oina blanket amamam piki Maitai Singna Thengkang kya rakhanna buffer zone lansin na bahotnarakliba asi akan mamongda condemn tawi haina Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF ke Information and Publicity Secretary Ginza Walzong na thadropa Cherol amana phongdarakli Cherol asina hai hauzik Manipur da oiriba phibam asigi yenglaga maikei animak na buffer zone asi ikai khumna phamthoi hanjin buffer zone lansin na bahotnarakliba thong asina maram oiraga maikei anigi marakta ungkhatnaba thoklaknaba baton tawbu oina kani Nakalamaromda sakhangdaba singna buffer zone lansil laklaga explosive kaya plan tawramle haibagi paulay thawung asina maram oiraga miyamda akitu zungba phawhanbata natana pukning wakhal leitana legadaba Christmas kumhaigi matam asida charangnaba phawhale asigumba thawung sing asigi mayokta amatta oina punsinna hayeng ayuk pung 12 da torbungda wakat mifam ama pangthoklagani wakat mifam asida kukizo furuk kimyam CSO Singh amadi church ki luchingba Singh na saruk yaduna apunbagi saktam adu utminarasi hainisu Cherol asina makhatari Wakoklon Hilal Tilal Salai ama ilon pukok puyagi matung inangasi wakchinggi nong mapanba asi sanamahi lining chatpa singi oina kumhoba numit ni haina sanamahi lining lichat kanglay paki thawmi ngasepam Susil Kumar na phongdarakli wakchinggi nong mapanba ga mari lainana Kakching district ki tokpaching phumlen patta leiba khuman salai apokpagi laibungda pangtokpa thawni thoramda wafam asi phongdokladuna mahakna hai sajibu chairau bada kumhoba numit oina lawramliba asi mapangi oiba lining gi machatni Wakoklon Hilal Tilal Salai ama ilon pukok puya asi New Delhi ki janpat leiba Cultural Conservation Laboratory nasu sakhang labani masida yumpam oiraga wakching ginong mapanba khudingi sanamahi lining chatpa singgi kumhoban numit nup asina pangtok tuna lakli numit asida sanamahi lining chatliba mipum khudingmak na chahi khudingi soipadana kumhoban numit pangtok tuna yaibi marang kaiba nungai yai phaba amadi chahong ngahongba kum ama oiduna ba thongni minasi haina mahakna Katana Fongdoki. Kanglay paki oina uyada leiramaba haibadi akogi physical oina mapan thongge akogi kari hatari nature gi oiba siga akogi yengnabada yam hena scientific su oiba adugumraba ngasagi mathakta panjakriba wakoklon Hilal Salai ama ilon pupuya haiba sida mayek lana yawrmaba adugumba thawramam khakni Nakalamaromda thawramaduga mari leindana loop asigi thawmi moirangthem kanglay pakna hai ningthau malia phampalcha ki haktakta chatnaramkhiba inga kumtam amadi ingen kungkhaiba matam nengnarubada wakchingda chahi haurami haibasi khangbangambani wakchingi taranithoi ni panbada iben imoinugi ira thawni pangthoknariba asinasu kumhaubagi khudam ama oiri masida natana maichau ipu chawbana puyalatam sindokkiba matamda wakchingi kum ahanbadagi hauraga wakchingi tara mangani panba thanil numit phawba changki haibagi khudam sing National Archive na sakhanglaba puya asigi wari likhul singdagi maitei khunai gi oina kumhoba numit ase wakchinggi nong mapanba asi oigani haibagi thazaba amaga loinana thauram asi pangthokpani haina mahakna makha taki
cultural conservation laboratory janban New Delhi da carbon dating tawruba matungda national archive na certified tawbudagi oya ji summi khangpudagi oya asigi makhada masida base tawsirka khoi waxing sahi hobasi pangthok sabani loina na kanglei miam na sanamai le chatpiriba irecha punu mangna waxing gi nomma panba numira sida sahi gi kumau thorom sahihoba pangthok piu haibase akoi sanamai le misatki maikei degi laibak miam da thamjari yafaminarse tha amagi nong mapan ba khudingi pangthoktuna lakpa thongni thoramgi saruk ama oina ngasisu wakha nonggum pung chingu khoyum maru khundin nafam mapugi thelon leima chingda thongni thoram pangthokre utra sanglen sana konung amade leibaki akhang ahei kaya yauna pangthokiba thongni thoram aduda leibak ningthau mara chetna panba torai irei chendaba chakhong nga hongba watapa daba lamdam ama oihanbiu haina atingkok sidaba mapu lining thau sana mahi amade ibudau pakhangbagi laipung ahumda chengbi chengba athen pot maira mainam langduna thongnikhi Tongan balamda Manipur State Kala Academy Award piduna ikai khumnaba utkraba saknairaba sapam kulabi amadi sarungbam biren okpagi thoram amangasi langthabal mantri khong awang leikaida pangthokre Organization for Notion Emancipator Wan Nasinduna pangthokiba thoram aduda Mahudgi Hanagi Assistant Director Lorembam Ibobina Chief Guest Lilong Haurebi College ki Department of Physics ke Associate Professor Arambam Thaneshwar na President PDA Manipur dagi pothakraba Kongbrai Lakpam Kulachandra amade Manipur Police ki retired SI Khoirom Surchandra na guest of honor oina saruk yakhi Art and Culture gi lamda mayai lambida leiba singna makhatana achoba thaudang laurokpada lepa leitana pukning thawutkani haina wangang noi singna thamki panbayai sapam kulabi masagi chahi chamaga supnas ama subata natana hauze JN Dance Academy da pungi guru oina thaupuri aduga sarungbam birenna theater gi maming leiraba director ni Larik laishu tambaga sana khotnabaga punna chatminaba yade haibasi khwaidagi lanba wakhaloni sajel tawduna hakjang fana thamlabadi mahai masin tambada chauna mating pangi haina taruk suba IRB gi commandant Dr. S Ibomchana phongdurakli wafamasi taruk suba IRB gi commandant Dr. S Ibomcha IPS oina promote tawrakpada harawba phongdoktuna nagamapal Rims Road leiba apunba fitness center na sillaga pangthokiba okpagi thorum amada mahakna phongdokhibani fitness center asina sillaga thariba tarasuba AFC State Level Transformation Challenge ki get together ki thauram ga loinana pangthokiba okpagi thauram aduda Dr. S Ibomchan hai sana khotnaba haibasi miyoibagi punsida khwaidagi henna maru oiba hiram singi manungda ama oiribani sana khotnaba na aikhoi gi hakchang phahanbada natana aikhoi da discipline gi achauba para ama su tambi masina aranba lambida chatkigadaba wakhalondagi nathai hanba ngame maram aduna aikhoi khudingmakna nongmagi manungda matam khara kaithoklaga soifadana sajil tawnaba hotnagadabani mahai masin tambaga sana khotnabaga punna chatminaba yaroi haibagi thajanabi asi khwaidagi aranba wakhaloni aikhoigi hakchang asi chang naina sajil tawduna thamnabadi aikhoina ahenba mahai tambada chauna mateng pangbadana tana tamluriba mahai sing adu matam sangna ningsingduna leihobagi pangal aduki matik kankhat hanba ngami hainasu mahakna makhatana phongdokhi chang naina exercise toba aduga saji discipline leina honaba lailaksu khaduna paba simayam aduga allamanda koi discipline legadabani haibasi masi awareness sama discipline koi handar pawa tharapomayam aduga masi awareness sama da kawai aduga masi puna moksa koi jim sapasida tamisi koi changwa pambom changwa ito kudna tie masi ozajing instructor sina haigadaba hairodaba koi sukuina ai tara amuhena italda no center dai sanadare longta hazada wahi sing hai tare ko masi longta ita taw kun adun haibadi masi discipline la handa adui khoida damona da yo sakhamu to da to discipline tammi sumana dregidi ai senya ai instructor da kai haigani ai head was da kai haigani ga habdi masi matam basina maram wajina kuna mapan kuma tammi kuji discipline is yam tamna asi yam da ka discipline tamba chang tamba asi kuna mona pe nahajin chu pabalambe da ko kane nai Kairem Bikhok-tagi hairok taba inter-village road asi numit 8 nigi manungda quality line na semba lusingadabani lambi asi sembagi matangda special contractor N Babu na media da yumpham yaudaba wafum kaya phongdorakliba asi laibak thibani haina
Hairok Apunba Club na Penduba Phungdorakli. Hiram asiga mari lainana ngasi Hairok Part 3 Kabolekay na pangthokpa paugi mifam amata Hairok Apunba Club ki President Wahingbam Jiban na hai. Lambi asi semnaba lupa crore amaga lakh marifudara mari henbagi tenderama Special Contractor N Babuna Kumja lisingani kulumdoida fangkrabane. Lambi paring asi semba losingadaba matamna chahi adumaki March 19 ne. Adumoynamak lambi asi matam kuina semjinda na leiramnaga kumja lisingani kunmari gi anganba sarukta lambi asi semnaba nung thaba hawrakhi. Lambi asi semkiba tha ama fadringaida mafam kayada kairakpadagi amuk hanna lambi asi semhanbiyu haiduna Hairoki miyapna Hairok Apunba Club ta wakalakhi. Madugi matung inna Hairok Apunba Club ki thaupuba singna contractor masada haibadagi mahak masa laktuna lambi gi fibam yengsinkhi aduga chahi asigi September natraga October tha fawbada nauna semlage haibagi thajaba piramkhi. Yanakhiba adugi ona tainabada chahi asigi December tarukta sinmi khara tharaktuna stone dust khara thadaraga pothole sing menaba honarakibane. Maduda lambi asi quality laina sembinaba sinmi singda Hairok Apunba Club ki mihut singna khanghankhiba laiki. Laibak thibadi Special Contractor N Babuna media da masak khangdaba miyoi kharatna lambi sembada athingba pirakle haina phongdorakhi. Club ki thaumi sing nataba atopa sakhangdaba kanana lambi asi sembada athingba pirakpa laikibagi haibasi athubada Special Contractor N Babuna singdorakadabane. Nakalamaromda contractor masana phongdokibada lambi asigi pak chawba si feet 12 khaktamak oigadabani hairi. Adumoynamak Hairok Apunba Club na thiziluba amade estimate cost adu hotpadadi lambi asi feet 19 pakadabani haiba khangbangamkhe. Kairembi khoktagi Hairok Thokchom Laikai Bazar Faubagi Black Topping Tauba asi feet 12 pakadabani haibagi document su Special Contractor N Babuna puthokadabane. Haujik thokliba chayetnaba asi mari lainaba department ki miyoi sing laktuna matam chana yengsinbiramnabadi thoklamloi. Maramaduna contractor masana mari lainaba singda tanaraga lambi asi numit 8 nigi manungda semba loisingadabani haina so mahakna makata na phongdokhi. Lambi si atu matamda department tana biraga atu matamda quality maintain da thabi hana amukana appeal tawjari karigumba haiba kuna duration period piri within hanaki hafta asi manungda karigun lambi si amona hanbi da bataradi mari leno authority wakatana governor akoi memory na hana pichen gena thawrang taw loirabani adu student contractor amukan hanjagi ge wari sana sana laikibdegi leidu tanja se ma huran nalada akoi gi koila lokhat kiba amadi poche lawba lakpa jana pende aduna laliba hanaki weeksigi manungda susoi suda babuna lakpiduna akoi koila asi amtang maintain quality maintain tawbiu haina ek special conductor da bawgi makaida media tuna hajari. Lalambung Makongda Leiba Meitei Traditional Dance Teaching School and Performing Center MTD-TSNPC ki Kuntraung Doisuba Gumon Thorong Masi Center Asigi Mini Auditorium da Pangthokre Thoramadu da Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy JNMDA ki Director National Awardee Bukramam Bilas MU ki Department of Dance ke HOD Professor Dr. Maikham Thoiba Amadi MTD-TSNPC ki President Padma Shri Awardee Dr. Ilam Indirana Athoiba Mitunglen Oina Sarugyakhi Hauramadugi Saruk Amo Oina MTD-TSNPC ki President Padma Shri Awardee Dr. Ilam Indirana Iba Saireng Larik Amsu Pungduktuna NB College ke Hanagi Principal NG Ikasinina Larik Masak Takhi Hauramadugi Chief Guest Oikiba JNMDA ki Director P. Bilas na Hai Dr. Ilam Indirana Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy da Thabak Taurumbadagi Potharaba Matung Maitei ki Nat Amadi Chatnabi Singh Yokhatnanaba Hanba Leitaba Thauna Amaga Loinana Hotnariba Asi Yamna Singtha Ningaini Mahaki Lamjing Lamtak Makada Ngasidi Culture gi Lamda Saknairaba Oja Kaya Amasu Leire Oja Asi Jagoi Isai Takpiba Khaknatana Guru Siksa Paramparada Aduki Matik Thawayang na Tawzaba Amasuni Aikhoi gi Mamangai Dagi Leizaraklaba Nat ki Jagoi Amadi Isai Sing Asi Mutnai Dana Lehaunina Bagitamak Hagulakliba Angang Sing da Takpi Tambi Bagitamak Oja Asi Bu Haningai Leitana Thagatli Hainsu Mahakna Makatana Pungdukhi Aigi Oja Asi Tasengna Jain Manipur Dance Academy dagi aikoigi retire chatlaba aduga aikoigi mioibana retire chatlaba habasi aikoigi sinpham sidagi potharo haidena aikoina mina retire si phangibani or piribani
ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅ ꯔꯤꯇꯥꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯖꯦꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯗ ꯇꯝꯖꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯠꯃꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯏꯂꯥꯝ ꯏꯟदिꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ Power of dance to understand and discipline the inspire from my gurus. The theme of this 33 annual functions is the ringing in 2025 ringing out and 2025 in ringing in. We bring peace and harmony among the people. Also, the theme of the Meitei Traditional Dance Teaching School Performing Center, this 33 annual show is, we have some problem of our workshop, only 2 weeks, but 7 weeks is continue. So the theme is the role and impact of dance in this society. Manipurgi maming leraba lai yekpa Rex Chingangbomna nature amadi human relations ta base toraga yekpa lai kunipan uttuna kwakaitel leima khuzam laikai da leiba Imphal Art Gallery da pangthokliba solo art exhibition na ayengba singi pukning chingsili Where Do I Bloom haiba theme da pangthokliba solo exhibition asigi ngasi nini chanba numita Rex Chingangbomna TOMTV da hai exhibition asida utliba lai sing asi Manipurna ning tamba fanglaba matungda oiriba punsi mahing aduda yumfam oiraga yekpani lai asina mahausa identity politics amade ngasi aikhoina mayoknariba awabasing asi matau karamna mari leinai haibatu mayek sengna utli khunai asi karamba mawongda honglakli amade aikhoi kadomda khong thangli haibadusu lai sing asina utnaba hotnari mahausa amade miyoiba anigi marakta leinariba marida yumpham oiraga yekliba lai sing asina utlibadi senyek amada mamai ani leibagumna mahausa gi su afaba amate fattaba masak ani punna yawi haibaduni aikhoigi naha singna lauba kholau sing mari leinaba singna tabidabadagi pendabasu ayekpa lai sing asida utli tungi mirol gi daba khallaga ngasigi mirolna mahausa gi khal ngaktuna thamba mathau tai hainasu mahakna makha takhi panba yabade Rex Chingangbom India gi tongan state singda pangthokpa exhibition kaya da saruk yaduna mana kaya laurakhiba Manipur gi maming leiraba lai yekpani nature ga human ga gi mari leinaba khonaba si matangda hainingba sum adudagi igije adum nature da jo maning mamang leiba samna coin da maning mamang leina head and tail na nature da jo afaba phattaba leina adugi relation naita nature ga human ga gi adugi related eba sida topa mangda yekpikiba adum lei kharadi sina anauba gi oina tonganba oina yelakpai tar isana khanjaraga sum mamangdana sum adum commercial oina adum yekpai tar adum payekti yekpa khoppa tawbai ta handak china tonganwa isagi oina puthokchabai ta sida loimak yaure khoigi healing and destruction hai tare adugi inseparable forces khoi tana thana yadraba awaba nuaitaba meyam thengna bai tare nature ga human ga adugi hoi artist Manipur artist hardi handak ti dum chakhale khalle ado aina khoi matamdadi khara watle kha hujikti adum yam khalle na khalle dum artist yami ge dum nungai khalle tare
Thobal District ki Khangabok Part 1 Gram Panchayat ki manung chana laiba Hayal Labuk Mayay Likaida Ras Medicity Hospital na social worker Khundrakpam Rajen ga khucham naraga Ras Health and Well Card sabagi thawram ama pangthok tuna card chahum rom sakre thawram aduga mari lainana Hayal Labuk dagi Muhammad Hefanuddin kauba beneficiary amana hai ana ayek yawarpa matamda lairaba imung kaya amadi sel leitabadagi anaba ado khangzilaga laiba yawnaribani asigumba lairaba imungna thengnariba khudong chadaba ase kharadang oirabasu mateng oinaba Ras Medicity Hospital na honabiriba ase yamna singthaningai ne khudong chaba ase fangana puhanabada social worker Khundrakpam Rajena lawriba thongtang sing asi su thagatli haike nakalambaromda thoramadu saruk yakiwa beneficiary amana hai card asigi mateng na imung amada miyoi taruk fawba kanaba fanghalli card asi paiba singna Ras Medicity Hospital da layeng bada hospital bill gi apunba senfam dagi chada kunmanga gi changda discount panglagani amaromda OPD yauna atay diagnostic service sing da so chada kunmanga gi discount phangani masigi mathakta pharmacy dagi hidak langtak sing daibada su chada taramanga gi discount phanglagani haike health card sabagi program ama chathari harba card asi haidi miyoi taruk phobagi sizinaba yabagi kaani adda hairiba kaasi saraba matungda akhoi Ras Medicity na 25% discount total hospital bill aduga 25% discount on OPT diagnostic service kaasi saba matamda Khundrakpam Rajen social worker na mateng pangduna ngasigi hailab ki oiba kaasi saba card saba si Khundrakpam Rajen sing social worker na pusan biraktuna health card saba si akhoi hailab Prajana Khundrakpam Rajen sing habu thagachari habisi myamda pondukchari BDF sing na taliba demand sing athubada pitrabadi tha sigi kulumdoidagi arms down pen down strike jatharagani haina All Manipur BDF Employees Welfare Association Central Committee na lauthokiba adu Thobal District BDF Welfare Association na mapung phana sagotkani haina association na sigi Vice President L Suresh na thadurakpa cherola mana phongdorakle cherola sina hai association asina sinduna Thobal District ki manung chana lairiba BDF personnel singi apunba mifam ama pangthokdaba matungda changsingadawriba khongjang asida sawatpa haina amato oina yanakibani makhata nasu Central Committee na chatharakpa khongjang singda association asina mapung phana sawatkani haina cherola sina makhata na khangalakle hojiki matamda lupa lising tara ga changwana mato kamaina khoyum pugudabano ai isa kamaina semgudabano पुंसी हिंगब लांफमदा अखोय लांथिंगनबदा असुमति अवाबा फिल्म खक ओइरपदगी मसी हाइबा खोंजंग असि चंगसिनबदमक्ता अखोय ऑल मणिपुर बीडीएफ एम्प्लॉय वेलफेयर एसोसिएशन की खोंथांगी मतुंगिना हाइबा फिल्म से कोय लौजरकपनी मनमदुना थवान डिस्ट्रिक्ट बीडीएफ वेलफेयर नसु ऑल मणिपुर सेंट्रल कमिटी बीडीएफ एम्प्लॉय वेलफेयर लौइबा खोंथांग असि मपुंग फाना अखोय सवतकनी मखल मखा क्यागी खोंजंग चंगसिलकप मतंबसु अखोय फुली सपोर्ट तौजगनी हाइबा फम अमोना थवान डिस्ट्रिक्ट बीडीएफ वेलफेयर एम्प्लॉय एसोसिएशन लाइकेदगी थमजरी सोरादा लैबा जमिया रमानिया की मीटिंग मखादा चलाइबा मक्तब ईसा अब्दुल कुरान सिंधुना एनुअल फंक्शन अमसोंग मना मथुम येंथोकपगी थौरम अमा पांगथोकख्रे थौरम अदुदा तोंगान तोंगानबा इवेंट कया पांगथोकतुना महिरुई सिंगना चांगदमनखि तुंगदा मकोक मथंग तारबा महिरुई सिंगदा मना मथुमसो येंथोकखि महिरुई सिंगनसु मखोइबु ताकपि तंबिरिबा ओजा सिंगदा अचंबा खुदोल तमदुना इकाई खुमनबा उतखि थौरम अदुदा मकाटिब की सदर मौलाना नुरुल हुदा अमसुंग जमियत उलामा मणिपुर कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की जनरल सेक्रेटरी ML जुल्फिकर अलाम शेखना मरुओइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखि थासिगी तरा तरेतगी तरा मपन फाउबा मेघालय की सिलोंग द लैबा उम्याम लेक च पांगथोकिबा अहानबा नॉर्थ ईस्ट रोविंग रेगाटा लिसिंगनी कुनमंगा अस्मिता लेक ता सरुक यारुबा अमदे मेडल लौरकलबा सानरोई सिंह ओकगी थोरम अमंगसे मोइरांग द लैबा टाकमो वाटर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ता पांगथोकरे सानरोई सिंहगी इमुंग मनुंग यावना पांगथोकिबा तरामना ओकगी थोरम अदुदा सानरोई सिंह अदु मोइरांग लमखाई द लैबा मोइरांग मल्टीपर्पस हायर सेकेंडरी स्कूल दा मियाम ग थेंगनरबा मतुंग इबुदौ थांगजिंग मोइरांगी लाइकोल फाउबा खोंगना लाकलगा लाइ खुरुमखि तुंगदा सेंड्रा रोड
leiba Takmu Water Sports Complex da amuk laktuna sanaroi sing okpagi thoram adu pangthokibani. Thoram aduga mari leinana coach oina Saruk Yarubi amate Khelo India ke mentor Indirana hai. Asmita Lake listing ani kunmanga da Bisnupur District Rowing Association ki makhada leiba sanaroi tarataruk amasung Imphal East Rowing Association ki makhada leiba sanaroi manga punna sanaroi kunmathoi amasung team coach ani team manager ani Manipur ki mahut sinduna saruk yakhi Maduda Bisnupur District ki saruk yakhiba sanaroi singna gold medal tarataruk bronze medal ahum amadi silver medal ama lawbang amlakhi Bisnupur District ki oina khwaidagi yamna gold medal lawrakhibasi handaki asina ahanbani Asmita Lake se North East ki oina ahanba hawdokpani Laibak thibadi sanaroi singna practice toriba khutlai sing ase Manipur da pangthokhiba manga suba national games da sizinaramba ngaktani matamga chunaba khutlai sing sizinaduna practice torobade Olympic games fawba yawba ngamgani haibagi thazaba lai amaromda sanaroi sing asina chathok chasin tawbagi sel asisu sanaroi gi imung manungna puthokchaba ngaktani maramaduna laingakna pangba yaba mateng khudingmak pangduna sanaroi sing ase yokhatpiu hainasu mahakna makhatana fongdokhi 2007 की खरा की लेजरंबा खरा लेरंबो पोतुगा सियाना 1999 की बोर्ड फावबो सिमजिलकान कोई आंगांग जिंजे सेम सादुना लाकने सिगी थाक्सी बो योबदा सिदेगी हेना अफबा नीलो की बोर्ड का पिबिरगदी सिदेगी हेना अफबा ओलंपिक ता प्लेयर पुथोक ngamgani haibagi thajabase khoi gi sada leijai khoi gi awat pagi awat panga tangaiba aduna pedal ma fawbada phajana mapung phana khoi hojik pairi si pedal sidi khoi gi thaina gi 1999 national game da leramba ka pedal duna un mako goibaduna khoi hojik sijinar kana leibane aduga migi lamgi pedal singa khoi siga tina khena bai tare aduduna yaragadi meng khitang sarkana sanganingi sidagi na apaba player puthokpa ngamgani haibagi thajabasu lei Ahanba Northeast Rowing Regatta 2025 Asmita League da saruk yaruba amade medal lawraklaba sanaroi sing okpagi thoramase Imphal International Airport da so Arambai Tengwal Unit 13 nasilaga pangthuke lenga ke mateng amata phangdana sanaroi sing amade imung manung na konazaraga medal kaya lawrakpa ngamba ase pukning thogatningai ni haita taramna okpagi thoramaduna saruk yakiba Rashtra Hit Sarpo Bari Sangathan Nation First ke Vice President Moirang Tem Indrajit na fungduki League aduda team manager oina saruk yakiba Elukawan na hai kumja lesing amaga chamapal marifudara mapal dagi sizinaraklaba board sing da practice tawraga medal lawrakliba asi yamna singthaningai ni sanaroi sing na tongan ba tournament sing saruk yaba chatpada lenga ki maikei dagi karigumba makhal ki mateng amata pirakpa leitri maramaduna hiram asida lengak na miting changbiyu haina mahakna fungduki 500 meter sub junior girl single scull amade sub junior girl double scull 500 meter da goal lawrakrabi KH Premchan amade KH Chandranganbi ani ki machanupi khwairakpam Vidya Lakshmi na fongdokibada mahak mamangda Hyderabad ta pangthokiba competition amada so bronze medal lawrakpa ngamki aduga Northeast ki oina pangthokiba competition asidana goal ani lawba ngamle makhatana national thak ta so medal hena lawba ngamna ba khonagani haina